Alai simarale anak palam olah be buahnya malang le simarale anak palam Sularo banyak larang rantau tak jatuh lah jangan jatuh Sularo lanyo banyak larang jauh Oh tak jatuh lah jatuh na Onan tadi lakaset Ola nombor la aname Hokini lakamasue Oka nombor la tujuh O tolong bana kambang Ola tolong la badane Antara malang joni nyo bagala-gala teruma O sanang ati ndak tabado taraso sanang ati malang Oh indak to bilang pak bilang lamo abi hari baganti hari sari jodoh hari badan nalita nalatago ba itu malang dipandangi baru bakato badan ini
Onde nak kandung malang cucu nini mula barangke lah badan awak menuju pasir sabala kadake dukuna nambah 3 na kok masih ingin juonyo menolong tumanyo lunak lambui 100 jo aji sui 3 jo aji siramina disinan kita abean nini tumana nangka bau urusan awak pabunta bayang-bayang kita pasingke umur duya disinan galak mbosudan itu bukan urusan malang. Mandanga kato nini ati malang bertambah sanang kalau pilagam kababelo katukorana dalam padi koco itu di nini nang kaelok mula lah kita samopai di sinan kalau dipandang maalun malang yo nini nyo kambang di nini lapie sumbayang lapie karamat gunung kuning dia kandung lapie karamat tabanglah dia kau daro bawalah badan diri kami menuju pasir sabala katampe ampadu bangasi dia oh katampe nyo ampadu basi ndak guno do to etong lamo la tabang lapie kau daro baganggang lapie dari tanah sadang di ate awang-awang indak to bilang lamo bana sadang lapie di awang-awang panek dek lamo bakal lamon tibo wakatu yo jangkonyo la tibo di pasir sabala lapie marape kagumi ala turun lai inyo nambah 2 satonyo guluang lapik tadi bakato gae merah mato nak kandung malang cucu nini tolong paci lapik karamat kok sempat payah badan ini urang batigo nini seorang kok mati nini di pasir sabala nangko barangke capek pulang kampung tolong taraang di gunung kuning na oh tolong tara yo di gunung kuni menambah alemu kebatinan ba itu kato badan ini mandanga kato nini lasana ngati badan malang lapie nyopaci elo oh malang menonton dari jauh yo pak nini taruinyo kalaman rumah satu tibo di pintu labu nyo baco assalamualaikum lai juo membaco assalamualaikum yo kaki pintu dibuka nyo Tuhan yo kaki pintu dibukanya tak kajui rombongan nambah 3 iyo nambah 3 di ate rumah akato ampadu basi danga ditamu baru tibo kurang aja kurang mengerti yo kaki pintu ang bae indak badan nang yung katau di badan ambo aiko nanampadu basi ambo lo yuang tumanang kangago alun barasa yuang jobusali alun tahu bu yuang di duya ambo lado da ulunya ba itu kato badaninyo lun tahu badanang di bismillah ambo lalai da ulunya mandanga kato bantu itu batambah pane gae merah mato carito yuang dak paradu banyak ko iyo layang laki-laki tu adu jantan samo jantan laki kalua kalaman ambo pabunta bayang-bayang ambo pasingke ambo duya ambo sudan galaang hari kini
Mandanga kato dari gae merah mato bertambah pane padu basi berang rombongan nambah 3 urang bagak bajak turun pandeka nabaja malangka tentu capek liau malompe di sinan pak kalau dipandang latibo rombongan nambah 3 latibo di laman rumah sabali urang menonton mencali inyo kabalago baca kak pendeka samo pendeka balago santiang samo santiang di sinan pae kalau dipandang malompe dahulu rajo si tabuan sato malompe rajo tabuan bakato rajo si tabuan aiko yung rajo si tabuan biso nak bisa dibanggaan kare nak bulitan taki lunak nak bulitan sudu mandanga kato bantu itu manjawe ama badan dirinyo agak de inyo dukun merah mato danga diang rajo si tabuan aiko na dukun merah mato anak rarana ulu langai anak buah pandeka kuni kalau sabantu buyong nangko sakete ambo tak karagu di sinan kalau kok dipandang mulai malangka ka malangka nyo paca-paca lalangka 3 nyo jambo bantu kabasi yang ngelo suruian lah babatan semua mencari lalangka sayu semua mencari lalangka serong kalau digae merah mato kalau jigae merah mato abila tak kabaila alai abilangka tak kamalangka lai setapak liau tak bageser sagaris liau tak baranja entong mamaratian yuo tumainyo tu rajo si tabuan satu nampak rajo tabuan tibo langka la mulai langka sumbang malompe gae merah mato awak takicu gae tibo tatangko rajo tabuan kaca sarato jo antamnyo bacarai mangarie Ola joka la palo Bacarai Maria jo kapalo aja lula bilangan sampai obat tambah berang padu basi sarato rajo si kapitiang mancali adiknya mati naninyo rajo kapitiang malompe rajo si kapitiang malompe rajo pak si kapitiang satu malompe rajo si kapitiang mahari mantam tanah danga di tamu baru tibu alun tawang le di badan kami aiko na rajo si kapitiang kare nak bulie yuang etan taki lunak nak bulie tan sudu dipae mato baragel yang ditaki kan yang baradangkang tan sapi yo tan guntiang tan garundam gara gaji ba itu kato badan inyo manjawe gae merah mato ala kato gae merah mato kalau yo ambo ang kabaurusan alun lo tawang di badan ambo aiko na ninyo yuang merah mato kalau jo gae yuang merah mato alun lai buyong kaduya ambo biaso membunuh juo ba itu kang ato odie Ola merah lamato
Disinan kalau kok dipandang agak sajo di badaninyo maalun rajo tu masih kapitiang satu mulai malompek tadi paca sekali langkati go. Oelo surian bak batanam nyo jambo bantu kabasiang sinan tu kalau kok dipandang samo mencari langkah sayu. Osamo mencari pak langkah sayui antanyo apa kata tadi disinan kalau kok dipandang maalun nyo rajo tumanyo si kapitiang awak sadang majang langkah sadang membuek-buek langkah tibo lagae merah mato O satu tibo pak gae merah mato awak tibo nyo badan tekicu nyo tangkok pak rajo si kapitiang nyo susun kaki jo tangan susun serato jo kato nyo tangkok serato jo kaji nyo Ola nyo bulean pa rajo si kapitiang sato nyo susun kaki yo tangan nyo lambuian kagumiala ndak payah mangali kubulai tabanam kagumiala Tuhan. O sato tabanam kagumiala batamba pane ampadu basi labaduo adiknyo mati tinggai nyo ampadu basi bakato gae mampadu basi danga dibuyung elo-elo kok masih lama yung tunggu panabang kok masih lama tunggu jarami kok lai masih ngini duit pulang lalai ke korong kampung sabalun disiko umuambo abian mandanga kato bantu itu danga dia ngampadu basi kalau lah mati badan ambo ndak ukuran buyung nang kamamunu banyak nan santiang lain buyung yung banyak nan santiang luak padu ampadu basi ndak ampadu basi lo nang kamamunu ambo alun tawang lay di badan ambo sawakatu tahun 70 iyo di Jambi sadang gawat bana sadang bajadi perampok yo panyamun sakula yuang mato manusia ambo bao kaulu langgai po lagi badanang bantu iko yuang tapi kok kato kang ampadu basi kok masih nginangi duit juo ang tolong badan diri kami mambi upiek lunak lambui kau untuk cucu badan ambo inyonyo caci yuang dinang kayo dapet badan nang nak mencari piti lejale dia nang ka mencari piti batamu kayo samo kayo batobok gaga samo gaga bulielah piti buyuang cari tapi kok nang kayo lawan nang bansat kok nang gaga lawan nang buru namu juang memakan gaji kulima membunuh buyuang dia makulima besok membunuh buyuang ba itu kato badaninyo pisau awak membayar awak senyato awak na membunuh awak kaji awak menikam awak mandanga kato bantu itu taman wang ampadu basi aye mato mulai badarai sato manangi ampadu basi onde dangan la elo-elo
Danga katoyo simaan buni sabalun kita kabatangka sabalun nyawa ambo ambil bersejarah kita dahulu siapa gala dengan namo mandanga kato bantu itu kok gala jo namo angkat tahu jo ambo nan gangai merah mato aslinya orang ulu langgai yuange oh aslinya orang mau lulanggai ba itu kato badaninyo sato tasabui bentuk itu baru bakato ampadu basi kalau iyo asli lagay meramato bakanda ambo sekete kalau sejarah dulu nambo tarimo di guru ambo iyo digae peneka samui memang ado liau bacarito ko iyo angku namba namo gae meramato tolong cubo bau manangi titi andara ye mato die titi andara ye mato mandanga katoco itu baru menangi gae merah mato satu menangi baibo-ibo ndak putih doa ye mato nyona maniti darah kagumi ala baru picayo ampadu basi desa pengajian kita kironyo ba itu kang ato ho ampadu labasi sapangajian kiro kita dahulunya manga tak tadi kabasabui lababun walo adie oh mandanga kato bantu itu danga kato diam padu basi mangko sampai nyobo bunuh inyo talalu sombong bana di lah tahu sejarah pak badaninyo masonyo samo pengajian samo sekulima ayat itu kulima itu samo di dalam ayat Al-Quran tak babeda seketek juo oh di sinan kalau kok dipandang nyobao naik ati rumah mula naik ke ati rumah mendanga kato bantu itu de inyo membawa ati rumah kalau iyo kanai rumah imbau cucu badan ambo nambah namo hosi badan malang di mandanga kato bantu itu lah jale cucu babao manganda tadi kawan sabui oh indak to bilang dola mo bana maalun sajola badani nyonyo imbau malang dinini satola malang kana imbau datang ladako nini inyo
O datanglah dakeknya nini inyo bao naik ate rumah la naik batigonyo ate rumah satu la naik ate rumah la duduk ate kurisi sampai kentangan ate meja walau malang pak basanang hati lunak lambui tetap takana O lunak lambui pak tetap tekana indak to bilang do lamo bana indak disiko di palamo aye talatak di bininyo batigo sekali menatiang aye batanyo gae merah mato danga disobat badan ambo batanyo bakek sobat namano bini badan awak ba itu kato badan ninyo mandanga kato bantu itu ko itu nang kabatanyo iko bini ambo ma ketigonyo mandanga bininyo ketigonyo lakanai berang digae merah mato dangakanlah diam padu basi kok santiang awak boleh santiang kok hebat awak boleh hebat tapi ndak boleh bantu iko ndak boleh orang di satuan ndak boleh batigo cie rumah die ndak boleh batigo do cie rumah boleh juo bini 10 boleh 100 sekali pakai tapi jadi sebelum betigo je ko duanya ko awak jun sayo awak itu kato badan ninyo mandanga kato co itu dangakan bana elo nan itu ndak paralu kita kambang ndak guno itu kita sabui elo lah hai awak minum sobat O elok lainnya kita minum ba itu kato badan ninyo ndak paralu to bilang lamo ndak guno ditae bilang lamo bana disiko kalau dipandang lanyo minum aye talata la minum minyo nambah 3 sadang ma minum aye agak di badan dirinyo danga di kawan badan nambo jadi siapa nang kamambiek lunak lambui untuk siapa kato sobat mandanga kato bantu itu dangakan diam padu basi kalau nanupiek lunak lambui anak diangku aji sui anak de aji siramina kau untuk cucu badan nambo nambah namo si buyung malang kawan O nambah namonyo si buyung malang ba itu kato badaninyo mandanga kato co itu disinan kalau kok dipandang baru balakanyo gala ampadu basi kalau iyo sabantu itu dek karano kita batigo samo duduk samo karajo awak awe samo karajo to mulai tumpak di badan diri malang o malang karajoan lunak lambui tumpak di awak nambah 2 awak bae ayah jo mande nyo buli lake kaji kosa sampai sobat O tugaslah sudah dibaginyo nama lang mangarajoan lunak lambui tumpa inyo ampadu basi mambae angku aji sui tumpa dek gae merah mato mambae inyo aji ramina
Osamo badannya bakarajo nanari sari tu abiari betuka malam-malamnya mulai bakarajo. Oh malam lah mulainya bakarajo ba itu kalau kok dipandang tumpak di badan tuma diri malang nyulang mangarajuan lunak lambui. Ndak kalamo bana kita etong satonyo mulai bakarajo nyo panggil si mambang nambah 3 nyo kaji ketu bandara kita dak ulu samolai bajanji masuk kakalai ado janji nanawa buwe. Malu ambo malu ketuban ba itu kato badaninyo ba itu dalam pengalaman tagak la tantang urang-urang mato angwi-angwian lunak lambui jadi padia sanang diam. Oh ba itu kato pa badaninyo hindak to bilang dola mo bana nyolape samo jo angin tibo nyodake lunak lambui ma oh tibo nyodake lunak lambui tapaki nang gadi dalam bilik. Hasato tapaki dalam bilik onde ayah serato mande kok lay sayang ayah kaluna kok lay bo kabake lambui carilah orang nambo caci nang karajo menjual lontong menjual kopi tengah pasar yo ya kondak namudo ya cari yo ya mungkin bakabe badan ambo yo ya mungkin yo gilo badan luna alamat sayo badan lambui kok lai sayang ayah kalambui tolong japui narang namudo yo ya. Oh tolong japuian ya rana muda mandanga kato ba itu tumpak di badan ayahnya masih betegang juo dia lah mati pie dalam bilik pado nyo nikah jo nambansi pado balaki jorang dak tantu mambuwe anda sakwawa ba itu kato badaninyo sadangnya berang kanak bana tingganinyo di sinan mulai lo ampadu basi bakarajo nyo karajoan ayah lunak lambui nambah namo gae aji sui sato nyo lape samo nyo angin nyo gantuang dia wang sayang kamalang hondak tabado ma oh tumpak digae merah mato nyo karajoan lo mande lunak lambui nyolape 2 si kundang sarato jo 2 tunjuk tumpak diangok di tubuh nyo kundang siang jo malam. Onyo lape siara dari jauh leado juo urang ate rumah sayang kamalang kasadonyo tuan. Oh sayang kabake badan malang ba itu dalam ceritanya ndak paralu to bilang lamo ndak guno to etong lamo tumpak di badan mandeinyo tu masih lunak lambui la sayang kabake malang lanyo turuti kato anak ko itu di lunak lambui nang kaelo asale namu dotu mande jo bapa na suko pulo tuan.
Mande jo bapak suko pulo ba itu kato tumaya jo mande di sinan badan lunak lambui ndak tabado sanang dalam hati saju di dalam kiro-kiro sunyi di dalam pemikiran kandak nyolai kekadape pinta nyolai kekabulie. Di sinan pae kalau dipandang indak guno to etong lamo. Tinggal sadang bantu itu to bilang malang joni nieknyo sadang duduk di hati rumah. Bakato lagae meramato kabake badan si malang. Onde malang cucu niniek pulang ke korong kampung yo nae. Inggo iko dape nini membantu malang lanjutkan lana panikan ukuran barale mola nini balik ke kampung awak ayona. Nini pulang dulu ke kampung awak ba itu kato badaninyo ndak paralu to etong lamo di sinan kalau dipandang mandanga kato nini lanyo palape di badan malang mulai nyo nini kabarangke bapasan kam padu basi dangakan diam padu basi karano ambo jauh di kampung paliaro cucu elo jagolah cucu badan awak di mandanga kato bantu itu kalau itu kato sobat ambombo jago malang elo tumpak malam pak semalam itu naninyo gae meramato babalik kau lulang ituan. Nyo pulang kau lulang nyo tabang jo lapik karamat ndak lamo banai nyo di udaro ndak disiko kaba di palamo topa capek kaba sekete ndak lamo lapik di udaro lah sampai nyo ke Gunung Kuning. Satu tibo dako pondok tengah ladang gae baranti dake pondok alanyo duduk tampe nam biaso satonyo duduk ate pondok lapik mangirap kau daro mae. Lapik mangirapnya kau daro di sinan kalau dipandangi indak to bilang lamo banawa dan sadang duduk na malam semalam itu yo indak to etong lamo agak dek malam lah semalam tu ala lalu gaek merah mato sekalo lalu hari siang paginya kalau dipandang anggaran pukul 6 pagi kamaningka ke pukul 7 hari tapi pukul 7 pagi maimbau orang di bawah maimbau di labu rumah satu maimbau sekutiko menjawe gae merah mato akabatu kato gae merah mato akato orang maimbauan capek gae turun dari gunung taruilah cali ayam malang ajalah sampai malam tadi nyo maninggal gae.
Oh malam tadi bananyo inyo maningga ba itu kato badan urang magie kaban dak tabado ibonyo ati gae merah mato tapi ba apo mangaban. Oh naninyo indah ado doma dape kaba malang jauh di kota Padang dape ayanyo nala maningga ba acaronyo agi kaba Tuhan. Tapaso gae turun gunung satu turun dari kaki gunung Kuni dak lamo inyo di bajalan tibo ditampe nyo tuma mande malang mai nyo sadang rang mandian selesai mai mamandian sudah mandi pak malah jale agi kain kapan ukuran sumbayang-sumbayangi sudah sumbayang bau kabuki ladi kubuan elo-elo merato mande badan malang onde nak kandung malang naik pulang lalai nak dari rantau cali lahayana labak kubuan naik. Oh cali layana labak kubur ba itu kato badan mande mande marato juo ndak paralu to bilang lamo. Oh deklah sudah mai bakubuan di sinan kalau kok dipandang babali urang nambah samo mande malang lah balik pulo tumpak digaek merah mato balik lo ke pondoknya tarui ke kaki gunung Kuning. Yo indak to bilang do lamo-lamo indak disiko to palamo tumpak di badan pa itu mande malang tantu badua balik buki awak rang bansik dalam kampung jo akadiagi urang badua jangan makan untuk nambahnya kau untuk awak barenda. Aduh oh sadang coy itu mandekan uang sadang banse di dalam kampung ayahnya lama ningga pulo tinggal mande di kampung to bilang badan diri malang. Oh bakato gae ampadu basi babalik lah nak ketampe ayang ke malang buliang pulang co biasa. Oh ala nyoba apai dari pasir sabala satu barangke dari pasir sabala tagak-tagak di tepi jalan mambi oto ke Padang ndak guno to bilang lamo ala dape oto tompangan satu dape oto tompangan nindak disiko di palamo sadang diate oto juo sadang malang diate oto. Yo indak di jalan dopak di palamo topa capek kaba sakete tibo wakatu yo jangkonyo sampai tujuan badan malang la turun malang dari oto satu la turun pak dari oto nyo ambil oto balik oto kagawang dapet lo tompangan kagawang alala naik oplet kagawang Padang. Yo indak to bilang-bilang lamo sadang diate oplet juo perasaan dak lama bana
Disiko kabar di pacape panek dek lamo to jalan tibo wakatu yo jangkonyo la tibo ditampek nanyo tuju ongko soto ala di bayi malang la turun dari oto sato la turun malang dari oto tarui dakok tampe etek kadai lontong sato tibo dake tampe etek baco assalamu alaikum alaikum salam kato etek nyotolong etek jual lontong mae Onyo tolong lah ete pak menjual lontong bak itu kalau dipandangi satonyo tolong jual lontong kok jauh lontong nyuantan kok dake letaan elok-elok bak itu kalau dipandangi yo indak disiko topalamo panek dek lamo bakal lamuan sedang menjual lontong baranti oto pak dako muko lapau sato baranti nyoto naranca oto seden bekile-kile ndak tabado gaga nyoto tabuka pintu kiri kanan turun lah urang ate oto kironyo urang nan turun lunak lambui saratoa ayama oh indah tobi lang pae oh lamo labana setelah turunnya dari oto tarui kalapau jual lontong otuane